Welcome to Bahamas, patay. Pino, kita po sariwang tilapia. Itim na tilapia. Expert na yung paggawa. Galang hasang at dito ka. Tilapia nating. Galing ng palikpik. Kasang maigi. Asin. Ikaw. Paminta. Sitaw bagong. Gasang. Toyo, suka, oyster sauce. Fire. Awali. Mantika. Bawang. Sibuyas. Sitaw. Isa. 2 kutsarang suka. 2 kutsarang toyo. 1/4 oyster sauce. Paminta. Konting special bagong ni Idol. Ang sarap. Huin. Pipino. Kalamansi. Ating bagong. Tigain. Kanin. Pusok. Finished product. Itim na tilapia. Oho. Kalamansi. Goong. Asili. Salt. Sitaw. Malasa yung adobong sitaw. Sarap pa. Sitaw. Matamis yung sitaw. Pati yung natin na tilapia, matamis din. Expert na pagkain ng ulo. Gaya malutong. Kasi kain ng ulo. Siyempre, ang santol. Sarap. Kung nagustuhan yung video natin, share nyo rin.